Chapter 13 verse number 22. Ni nge yi tlhokovetseli ngopfu leyi ho hundza hi kona ni yi tlhokovetseli ngopfu vhiki leri nga hela. Ku na leyi hi nga ta famba hansi ka yona namuntlha. Yi ri yini Mintirho ya Vaapostola 13 verse number 22. Lava nga yi kuma va nga hi hlayela yona. Mintirho yi le yi le ka New Testament, Testamente leyintshwa. Amen. Na loko mi yi khome hi xilungu ma yi hlayela yona na hi Xitsonga. A se yi kumi. Mintirho ya Vaapostola chapter 13 verse 22. Aha. Kuteloko Xikwembu xi n'wi susile, xi va humesela Davhida leswaku a va hosi ya vona, loyi xi n'wi vuleke xi ku, Ndzi kumile Davhida n'wana Esayi, munhu. N'wana Yese. Yi ri Esaya kwala. Yi ri n'wana Esaya. Hayi, a ni hi leyi va nga yi khoma laha Bibele, a ni tivi Bibele leyi. I n'wana Yese. Mintirho 30 Okay. Mintirho 13 verse 22. Eh. Loko Xikwembu xi n'wi susile, xi veka Davhida ku va hosi ya vona. Hi yena loyi xi nga n'wi vula leswaku wa khenseka loko xi te, Ndzi kumile leswaku n'wana Yese i munhu loyi a nga wa mbilu ya mina, hikuva u ta endla hinkwaswo leswi ndzi n'wi rhandzaka, leswi ndzi swi rhandzaka. Amen yimani kwalaho. Loko Xikwembu xi ta va xi n'wi susile, hi loko se Xikwembu xi ta va xi suse mani? Ah, n'wina ma vo kereke ya so yi endla ku na we mfundhisi u va na matimba. Hi famba swin'we. Loko Xikwembu xi susi Sawulo evuhosini, xi teka Davhida xi n'wi veka evuhosini. Se xi ku loyi se ni kumi wa mbilu ya mina n'wana Yese hikuva u ta endla leswi mina ni swi rhandzaka. Se i wa mbilu ya mina. Se swi vula ku va wa mbilu ya Xikwembu i ku endla leswi Xikwembu xi swi rhandzaka. Mara twanani, lowa mbilu ya Xikwembu kwala ku fambeni a fika a wela emiringweni. Ma ta ku wela emiringweni ya njhani? U wela emiringweni ya ku teka nsati wa munhu a tlhela a ya dlaya nuna wa yena. U teka Bethsheba a tlhela a ya dlaya Uriya nuna wa Bethsheba. U sala na Bethsheba ku beburiwa n'wana, n'wana wa kona a kula loko a ku ha kula a vabya a lova a lahliwa. Ivi endzhaku ku sala ku beburiwa hosi Solomoni. Se loko ku ta va ku endleki sweswo Xikwembu xi rhumela muprofeta Nathani ku famba aka Davhida ku ya u ya n'wi byela ku loko ko va ku ri na xisiwana atikweni xi ri na nyimpfu yin'we ntsena ku ri na lowo fuma a ri na tinyimpfu leto tala mara lowo fuma lowa swa yena a suka a ya tekela xisiwana nyimpfu yin'we xi sala xi ri hava nchumu a ya ngetela ka leta yena to tala. Wena Davhida, u nga n'wi endla yini munhu loyi la tikweni? Davhida a ku, Munhu yoloye a dlayiwe, a nga tshikiwi, a nga veketeriwi. Se muprofeta a ku eka yena, Phela munhu wa kona a fanelaka a dlayiwa hi wena. U na vasati lavo tala, mara u yi u ya tekela Uriya nsati wun'we ntsena, u tlhela u n'wi dlaya. Se loko swi ri tano, lexi nga endla ku Davhida a tshama a ri wa mbilu ya Xikwembu, a hi yeni ka Pisalema 51. Pisalema 51 hi ta yi hlaya yi lehanyana leyi ni endlela ku hi nga ha vuyeleli hi ta yi hlaya ku sukisela kwala ka 1 hi fika na yona ka 15 laha aka Pisalema 51 hi twa xikhongelo xa Davhida xa ku tisola endzhaku ka loko muprofeta Nathani a yi a ya vulavula na yena a tisola vubihi lebyi a nga byi endla emahlweni ka Xikwembu se sweswo swi n'wi pfune ku a tama a ri wa mbilu ya Xikwembu ku ya emahlweni hi hlayeleni yona pisalema 51 Pisalema 51, nhlokomhaka. Eh, pisalema 51 verse 1 to 15 Nhlokomhaka. Xikhongelo xo kombela ku rivaleriwa. tana mi ta yi hlaya yi hlayeni mani amen a hi tweni kombe ku hi yingisa kahle xikhongelo lexi. Mi mi hlaya na nhlokomhaka ya koka laha swi vulaka kona. Tipisalema 51, nhlokomhaka, xikhongelo xo kombela ku rivaleriwa. 1. We Xikwembu, ndzi ndzi twele vusiwana hikwalaho ka rirhandzu ra wena. Susa milandzu ya mina hikwalaho ka tintswalo ta wena letikulu. 2. Ndzi hlantswe swinene u ndzi basisa, u susa ku homboloka ka mina ni ku dyoha ka mina. 3. Milandzu ya mina ndza yi tiva, ndzi tsundzuka swidyoho swa mina minkarhi hinkwayo. 4. Ndzi ndzi dyoherile wena, wena ntsena, ndzi endlile leswo biha emahlweni ka wena. Hikokwalaho loko u ndzi avanyisa, u ndzi ba, a wu nga a wu nga vi na nandzu, u ta va u u ta u ta va u nga hoxanga. 5. Hakunene ndzi velekiwe eku hombolokeni, ni mana wa mina u ndzi tswarile eku dyoheni. 6. Wena u tsakelaka munhu la nga ni ntiyiso embilwini ya yena, ndzi dyohile, ndzi ndzi dyondzise vutlhari exihundleni xa mina. 7. Ndzi vuxe ndzi vuxe hi xitluka xa murhi wa hisopa, ndzi xuve hi xitluka xa murhi wa hisopa, kutani ndzi ta va la tengeke, ndzi hlantswe, ndzi ta basa ku tlula ni gamboko. 8. Ndzi byele mintirho ya ndzi byele mintirho ya ntsako ni ku rhula, hambileswi u ndzi tshoveke swirho, sweswi ndzi tsakile. 9. Swidyoho swa mina u nga ha swi languti, susa ku homboloka ka mina hinkwako. 10. Wena Xikwembu, vumba vumba endzeni ka mina mbilu leyo tenga, u tlhela u pfuxa moya wo lulama endzeni ka mina. 11. U nga ndzi cukumeteli kule na wena, u nga ndzi tekeli moya wa wena lowo kwetsima. 12. Tlhela u ndzi nyika ntsako, wena muponisi wanga, ndzi seketele u pfuxa moya wa malwandla eka mina. 13. Ndzi ta dyondzisa vadyohi tindlela ta wena, lavo homboloka va ta tlhela va ta tlhelela eka wena. 14. We Xikwembu, wena muponisi wanga, ndzi humese enandzwini wa ngati leyi halatiweke, kutani ndzi ta yimbelela ndzi ku twarisa wena mukutsuri. 15. Wena n'wini wanga, pfula nomo wa mina, ndzi ta ku dzunisa ha wona. Davhida wa swi vona ku u dyohile. U ya mahlweni ka Xikwembu, a ku, Xikwembu, pfuxa moya wa wena endzeni ka mina, pfuxa moya wa wena endzeni ka mina. Ni kombela ku u ni nyika na mbilu ya nyuwani, ni nyiki mbilu yintshwa. Ni rivaleli Xikwembu aka ngati leyi halatiweke ya mani ya Uriya. Ni rivaleli we Xikwembu. Se mhaka leyi yi endla ku Davhida a ya mahlweni a ri wa mbilu ya Xikwembu. Xidyoho xa dangerous i xidyoho xo munhu a hanya xi nga rivaleriwangi. Se mfundhisi Mashava hi swihi leswi nga endla ku Davhida a nyanya ku ya emahlweni a va lowo rhandzeka a va wa mbilu ya Xikwembu? A hi tekeni mhaka leyiwani. Number one, Davhida lexi a nga xi endla Davhida u tekele nhlokweni swidyoho swa yena a tlhela a nga blame munhu hi vudyoho bya yena. Mahlaku kun'wanyana ha va na vudyoho byo karhi ivi hi tumbela hi vanhu ku loko a ku nga ri ximanimani a ni fanele ni nga fikangi laha i vo ximanimani va nga ni fikisa laha. Hayi, Davhida u swi vonile ku laha ku dyohi mina se a kota ku tekela nhlokweni swidyoho swa yena a tlhela a nga lumbeti munhu hi vudyoho bya yena a ya mahlweni ka Xikwembu a ya kombela ku rivaleriwa. Sweswo swi n'wi endle ku a tama a ha ri wa mbilu ya Xikwembu. Amen ni yi kuma ngopfu hala ntsena hala kun'wanyani. Number 2 leswi Davhida a nga swi endla, aleluya, i ku va a tisola emahlweni ka Xikwembu swi suka embilwini. Ah, se ku tisola ka kona a ku fambelana na repentance hi lero a hundzuka u tisola na ku hundzuka a emahlweni ka Xikwembu. Va languseni kwalano, mi ngo swin'wana swi lava ku mi tisola. Mi ngo swin'wana mi hluphekisiwa hi ku a mi se tisola. Se Davhida va ka yena wa repent-a emahlweni ka Xikwembu, a a a tisola hi matimba lamakulukumba ivi Xikwembu xi twa xikhongelo xa yena. Aleluya! Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Number 3, u yi mahlweni ka Xikwembu a ya kombela ku rivaleriwa swi ku swi suka andzeni. U ri, We Yehovha, ni rivaleri swidyoho swa mina hinkwaswo leswi ni nga swi endla. Kahlekahle, we Yehovha, swidyoho leswi Ni beburiwe na swona siku ro sungula loko ni beburiwa hi mhani wa mina. Siku reriya ni beburiwe na swona swidyoho leswi. Loko va ni langusela, a va ni languseli va tikina swidyoho swa mina kwalaya. Se ni kombela ku rivaleriwa. Ni na ku tshemba na ku pfumela ku a tshikina swakudya a swi veka tlhelo a ku namuntlha no lava ku fasta ni ya ni ya kombela ku rivaleriwa emahlweni ka Xikwembu. Aleluya! Ku kombela ku rivaleriwa swi na nkoka. Ene ku kombela ku rivaleriwa hi dyondza na le ka valava hi hanyaka na vona, hi kombela ku rivaleriwa ivi na hina hi tlhela hi rivalela van'wana. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku we Hosi Ni rivalele swidyoho swa mina, tanihi loko na mina ni rivalela van'wana lava nga na milandzu aka hina. Se swi vula ku murhi wa ku rivaleriwa i ku rivalela van'wana, na n'wina swi endla ku mi kota ku rivaleriwa. Hi famba swin'we kereke ya Hosi? A hi ngo wa mbilu ya Xikwembu. A hi ngo wa mbilu ya Xikwembu. Aleluya. Number 4. Davhida u rilele Xikwembu ku xi n'wi basisa. U ri, Ni xuvi hi xirhabyana xa xa murhi wa hisopo, ni xuvi, hi ndlela yin'wana, ni kwetsimisi, ni basisi, ndzi hlantswi, ndzi sasekisi, ndzi hatimisi. We hosi, se u lweni swinene a kombela ku basisiwa. A ku na tindhawu to tala hi fanelaka hi basisiwa. Aleluya, kereke ya hosi. Aleluya. Loko mi lava ku vona ku himpela ku basisiwa swi na nkoka. Loko a hi ku loko hi khuvuli munhu ku na malembe ya ku ya ku basisiweni, vo tala a hi ta tlhela hi va khuvuletela futhi. Basisani na mina mfundhisi. Bas a hi ta basisa vanhu vo tala. Mara a hi fambisi swona sweswo. Hi basisiwa hi moya lowo kwetsima. Hi basisiwa hi moya wa Xikwembu. Sweswi ni nge le ku chumayeleni, mi le ku basisiweni. Aleluya. Sweswi ni nge le ku chumayeleni, mi le ku endleni ka yini? Mo ni mi komba ku mi le ku basisiweni. John 15 verse number 3. John 15 verse number 3. La ku mi kota ku swi vona ku sweswi mi nga yima kwala mi le ku basisiweni, mi le ku kwetsimisiweni, mi le ku sasekisiweni, mi le ku hatimisiweni. Yi ri yini John loko mi yi kumile? A hi veni fast. Ni sweswi, n'wina mi sasekisiwile hikwalaho ka rito leri ndzi mi byelaka rona. Ku vula mani marito lawa? Ku vula Yesu Kreste. U byela vadyondzisiwa va yena, u ri, Ni sweswi n'wina mi sasekisiwile hi marito kumbe hi rito leri ndzi mi byeleke rona. Ni sweswi n'wina mi basisiwile hi rito leri ni nga mi chumayelela. Ni sweswi n'wina mi hatimisiwile, mi kwetsimisiwile, mi sasekisiwile, mi xuviwile hi rito leri ndzi mi byeleke rona. Nyiketeni futhi. Eyi, nyiketeni futhi. Ni sweswi, n'wina mi sasekisiwile hikwalaho ka rito leri ndzi mi byelaka rona. Loko ku fika rito ra Xikwembu i nkarhi wa ku sasekisiwa. Loko ku fika nkarhi wa Xikwembu i nkarhi wa ku make-upiwa spiritually. Ah, leswi mi nga nghenisa swona mi nge ni tlhelisi swona. Mi ya tlhela mi sasekile hi ku rito ra Xikwembu ra hi sasekisa, ra hi make-upa, ra hi potsopayisa. Ah, twana Xitsonga wena. Rito ra Xikwembu ra hi sasekisa. Loko ri ku ri chumayeriwa, ri le ku hi sasekiseni. A ha ha fani na le ku sunguleni. Aleluya, kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Number 5 lexi Davhida a nga xi endla, u komberi mbilu yintshwa emahlweni ka Xikwembu na moya lowuntshwa. Phela ni le ku fambeni ka vhese leyi ha ha ku yi hlayaka ya Pisalema 51. U ri, We Xikwembu, ni kombela mbilu ya nyuwani. Leya khale a na ha yi lavi. Mbilu yo zonda vanhu a na ha yi lavi. Mbilu ya xikhomela a na ha yi lavi. Ximbilwambilwani a na ha xi lavi. Ku tshamela ro lan'walan'wa a na ha swi lavi. Ku tsandzeka ku rivalela a na ha swi lavi. Mbilu yo dlaya vanhu van'wana a na ha swi lavi. Mbilu yo tshova mindyangu ya vanhu a na ha yi lavi. Ni kombela mbilu ya nyuwani. Loko u ni nyika mbilu leyi we Xikwembu, u nga rivali no ni nyika moya lowuntshwa. U pfuxelela moya wa nyuwani endzeni ka mina. Se mhaka leyi yi endla ku Davhida a tshama a ri wa mbilu ya Xikwembu. Va byeleni kwala mi ngo na n'wina mi nga va wa mbilu ya Xikwembu. Mi ngo na n'wina mi nga va wa mbilu ya Xikwembu. Aleluya kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Aleluya. Xikwembu a xi lava ku swin'wana swi hetiseka kwihi aka Davhida. Se hi leswi fanelaka swi endleka exikarhi ka mina na n'wina. Aleluya. La Xikwembu a xi lava ngopfu ntiyiso lowu sukaka endzeni ka Davhida. Hanyani mi ri na ntiyiso lowu sukaka endzeni. Ananiya na Safira ve ri hi ta tisa mali kerekeni. Hi lava ku xavisa nsimu hi tisa mali ya kona hinkwayo ekerekeni. Loko mali yi fika, Ananiya na Safira a ku ri nuna na nsati, va ku mali leyi ha yi panda hi le xikarhi hi ta yisa hafu kerekeni, leyin'wana ya sala. Hi swona leswi a va vule swona emahlweni ka vaapostola na nhlengeletano. Se mali liya yi va hundzula vanhu vo yiva, mara a va nga ri vanhu vo yiva ku sunguleni. Va hundzuriwa hi mali yi va endla makhamba. Ku suka kona loko va ya emilengeni ya vaapostola, vaapostola ve ri aka vona, Hi yona mali leyi mi nga xavisa nsimu na? Ve ri, Hi yona, yi helerile. Number 2, mali yi va hundzula vanhu vo hemba. Mara a ku nga ri muti wo hemba, mara se wu va hundzula vanhu vo hemba. Number 3, mali yeliya yi va hundzula swidumbu siku rero. Ni vula swidumbu leswiya swo swo ya ku lahliweni esirheni. Nsati na nuna va fa siku rero va ya ku lahliweni. Number 1, yi va hundzuli vanhu vo yiva, yi va cinca yi va hundzula vanhu vo hemba, yi va cinca yi va endla swidumbu. Mhaka ku haxa hi ndlela leyi a va nga ri na ntiyiso lowu sukaka endzeni. Xikwembu xi lava munhu loyi a nga na ntiyiso lowu sukaka endzeni ka mbilu. Kereke ya huma la mhani mi voni ku mi va ku mi endla yini makaya. A ni mi voni mara Xikwembu xa mi vona. Na mina a mi ni voni ku ni va ni ku ni endla yini loko ni ri kaya. A mi ni voni n'wina, mara Xikwembu xa ni vona. Se Xikwembu xi lava munhu loyi a nga ta ku sola swi suka kwihi? Le ndzeni ka mbilu leyi, loyi a nga na ntiyiso wa kusuka le mbilwini leyi. Nchumu wun'wana xi nga wu vona embilwini ya ya Davhida na le timbilwini ta hina kumbe lowu xi wu lavaka i ku va na timbilu leto basa na moya lowunene. I ku va na timbilu leto basa na moya wa njhani? Na moya lowunene. Loko un'wana a sungula ku maka yindlu laha, mi ku a swi ta wa leswiya swi nge yi helo, a hi moya lowunene and a swi kombi mbilu yo basa. Aleluya. Loko un'wana la kereke a sungula ku yimayima a tirha hi matimba, u endlela ku tshembiwa hi mufundhisi, u endlela ku tshembiwa hi vakulukumba va kereke, a hi moya lowunene. Vana na mbilu yo basa na moya lowunene. Yi lava timbilu to basa va ta vona mani? Va ta vona Xikwembu. Aleluya. Se Xikwembu xi lava munhu loyi a nga na mbilu ya clean a tlhela a va na moya lowunene. Mbilu yi fanele yi basa, munhu a tlhela a va na moya lowunene. Loko a va ku mbilu yi thyakisiwa na hi vubihi na swin'wana na swin'wana yo ya cinca. Loko ku ri ku a ti operetiwa ti susiwa ti vekiwa tafuleni hi byeriwa ku yi susiwa u bohiwe xidukwana a wu yi voni mbilu ya wena. Ti veketeriwa laha henhla ka tafula, timbilu na ya mina yi susiwa yi vekiwa, na ta n'wina ti veketeriwa. Ivi va ku, Vuyani, un'wana na un'wana a ta teka mbilu leyi yo saseka leyi nga kona. Van'wana a hi ta fika loko hi langusa, ta hina a hi ta ti hundza. Hi ku tin'wana ti ta va ti ri na mavoya, tin'wana ti bihile, tin'wana ti ri na swindomundomu, a mi ta hundza mi ya mi ya teka yin'wana. Va ku, He, ya mfundhisi Mashava yeleyo, tshika, a hi ya wena, ya wena yeleyo. Hi lero munhu ya yena mbilu a ta yi hundza xo. Se a hi tivoni timbilu. Xikwembu xi lava munhu wa mbilu yo basa a tlhela a va na moya lowunene. Hayi ngwele ku kumeni ka swin'wana. Aleluya. Ene ku va Xikwembu xi mi tekela nhlokweni ku fana na lexi nga hatla xi tekela nhlokweni Davhida. Xikwembu xi ri ni le kusuhi ngopfu na vanhu lava mimoya ya vona kumbe timbilu ta vona ti tshovekeke. Se Davhida a ya a tshovekile a ku, We Xikwembu u ni tshovelelile. A ya a tshovekile emahlweni ka Xikwembu. A ya hi ku titsongohata na ku va a swi twa ku na ha ri hava matimba, ivi Xikwembu xi va kusuhi na yena xi n'wi twela vusiwana. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Se ku va wa mbilu ya Xikwembu tanihi nandza wa Xikwembu kumbe tanihi n'wana wa Xikwembu, hi swihi leswi ni fanelaka ni swi endla ku ni tama ni ri wa mbilu ya Xikwembu? Number 1, tsalani kwalaho. Nchumu lowu fanelaka ku wu endla, vana ni munhu wo miyela a tlhela a va munhu wa ku titsongohata. A ku miyeleni a hi hlamuli xin'wana na xin'wana. Yesu loko a vutisiwa swivutiso a nga hlamuli xin'wana na xin'wana, xin'wana vakulukumba o va byela ku u vula swona. Se kun'wana A hi veni vanhu va va njhani va ku miyela. Hi nga vi vanhu va ku vulavula ngopfu. Na le tikhampanini loko mo va munhu wo vulavula ngopfu va ta mi pulana va ku loyi wa hi pipa loyi a hi n'wi vhayiseni khampani yi ta sala yi ri kahle. Hi ku ma mi vulavula ngopfu mi nga vulavuli ngopfu vokokwana wa hina n'wina mi kule minkarhini leya vo papa va hava swinene ma swi tiva loko mo tlhelela ndzhaku mi ta swi vo ku n'wa mi biwa ngo hi ku vulavula ngopfu ni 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 dlaya bang bang ivi dyiwa Mara loko mo miyela mi hlula swo tala. Nchumu wun'wana kereke ya Hosi, loko hi lava ku tshama hi ri va mbilu ya Xikwembu, a hi dyondzeni ku titsongohata emahlweni ka Xikwembu. A hi dyondzeni ku endla yini? Ku titsongohata. Ku titsongohata i moya lowu Yesu a ri na wona. Moya wa ku titsongohata. A ni canvas ni canvasela ku ni va xitulwini xo karhi ni ta tlakusiwa hi nkarhi wa mina laha ni swi vulela ngopfu na le tikerekeni phela a tikerekeni ku hlawuriwa komiti mi ni vhotela na ku cinca swin'wana laya A swi endliwi. Titsongohata, u ta tlakusiwa hi nkarhi wa kona. A mi fambi mi rhuketela vanhu mi va rhuketelela ku n'we mi ta kota ku kuma position. A mi fambi mi caca vanhu mi va cacela ku mi ta kuma mi ta kota ku kuma position. Ma titsongohata. Mi tshamisi sweswo xitulwini, va mi langusa va nga mi tekeli nhlokweni, Xikwembu xi to ta xi ta tsavula n'wina xi mi veka xitulwini. Aleluya, kereke ya Hosi. Xikwembu xi to ta xi ta tsavula n'wina xi mi veka kwihi? Exitulwini. Se ku titsongohata swi na nkoka. Hi tsandzeka no cinela Xikwembu ni nga ta tipoyina kasi a hi telanga ku dyondzisa Xikwembu lana va ka hina a ka moya wa ku titsongohata loko hi za hi fika getini ya kereke hi nghena la jarateni ra kereke hi hundzuka vana va Xikwembu. Ti-position ta sala. Hi hundzuka vana va mani? Va Xikwembu. Na mi ni mfundhisi wa n'wina, mara loko hi ri ka kerekeni la, ni n'wana wa Xikwembu na mina. Loko ku phokoteriwa na mina phokotela. Loko ku yimbeleriwa na mina yimbelela. Loko ku dzunisiwa na mina ni fanele ni dzunisa Xikwembu. Mi nga tshami mi bana so ni ku yinyana so swi endle ni no hunguka swi xikwembu swikwembunyana kwalaya. E-e, hi tele ku gandzela Xikwembu. A hi titsongohateni. Ku tsandzeka ku titsongohata swi sukela kwihi mfundhisi Mashava? Swi sukela laha loko hi mi rhuma mi ala. Ku titsongohata, ku tsandzeka ku titsongohata swi sukela kwihi mfundhisi? Swi sukela laha ka ku loko mi dyohile hi mi koreketa, mi va ni koreketiwi mina. Ni koreketiwa hi lava va nga va nge le ka swiyimo swa mina. Se hi nga swi twisisi ku lava nge le ka swiyimo swa n'wina hi vanhu. Phela kun'wana mi nga pfuniwa na hi xitlangi xitsongo. Ku na xifaniso xin'wana, xifaniso lexi ve mhani loyi a tshamaka a phamela mukhegulu a ni mahowa vakhegulu valava ku ri n'wingi wa n'wina mara se ku ri mukhegulu se mhani loyi loko a ri lahaya vukatini a hamba a phamela mukhegulu luya marhambu va teka nyama leyinene va tidyela minkarhi hinkwayo a swi endlisa sweswiya xikhegujani xi ku xi kutsakutsa marhambu ntsena kwalaya xi kutsakutsa marhambu ntsena nyama leyinene a xi nga yi kumi se xin'wanani xa yena mhani loyi xa vo 5 years xi za xi ku ka yena mhani na n'wina loko mi se mi khegula swi vula ku na n'wina mi ta dya marhambu na mi ta hamba mi nyikiwa marhambu na hi laha va nga vhe va cinca kona miehleketo ku loko swi za swi voniwa na hi n'wana ku ku na problem-e ivi va vheta va cinca se va hamba va phamela mukhegulu nyama ya kahle mara ku cinciwe hi n'wana ku leswi mi swi endlaku swi vula ku na n'wi loko mi fika ka malembe lawa mi ta hanya hi marhambu na a xo lava ku tiva xin'wanana a nga xi hlamulanga ku yo cinca hi yexe yena a xihundleni xa yena se a hi dyondzeni ku va humble humility yi na matimba loko hi ku yi hanya a hi veni na vumunhu a hi veni na yini leswiya swo hi phaka swakudya kosini hi tlhe hi ya na tikhothena to longa a hi vumunhu leswiya munhu a tlha a longa le khoneni leyi ku longiwa nyama ene u longisa leswi hi na wehe kwaka mninginisi full gospel a ku ri na yini munhu a kwatela ku vuswa byi n'wi dyapini nkosini he a ni dyangi mara u tshama kwaka muninginisi ene na nkosi wu kwaka muninginisi na loko kumbe a ko gungula vanhu vo huma matikweni me le kule a gungula leriya ra ku e ni nge hi ta ni nge hi ta wuti na loko ni hindza la mutini lowu va ntsoni va ntsoni vuswa va lamusele ku ko hava vuswa le kaya na a na bibele ya kaya vulavula a nga na ndlala a dyi kaya na a hi ngo vumunhu kereke ya hosi a tindhawini ku pfumaleka vumunhu na ku titsongahata pride yi dangerous Nebukadnetsar a susiwa xitulwini a biwa dya byanyi ku fana na swiharhi hi ku tikurisa pride se a hi lweni hi matimba hi va na moya wa ku titsongahata loko hi hi titsongahata ehansi ka mufundhisi wa hina hi titsongahata ni le ka Xikwembu xa hina hi titsongahata ni le ka vanhu van'wana lava hi kumekaka na vona Xikwembu xi to hi tlakusa titsongahate emahlweni ku nga ni yimbelelani swona a hi titsongahate se swi vula ku xihundla xa ku tlakusiwa i ku titsongahata loko hi titsongahata ha tlakusiwa loko hi titlakusa ha tsongahatiwa a hi dyondzeni ku titsongahata amen vantshwa xitetasi xo ha chumu ndzeni a hi humeni ka swona a hi humeni ka yini aleluya na hina hi nghena evukatini hi nga ngheni vukatini hi ri na moya wa ku laha ni humaka kona ku na yini ka hina ku na ku na ti-range rover ku na yini yini laha vukati u ti vukatini a wu langi ka ti-range rover lahaya. Se loko u ta na moya wa ku wo na yini, u ta kuma ku swilo swi tika. Aleluya kereke ya Hosi. Mara loko munhu o titsongohata, swilo swi ta kota ku famba kahle. Ivi vanhu va tlhela va dyondza ka n'wina. Van'wana a ho hlupheka hi ku ho hlupheka, hi hluphekisiwa hi ku tsandzeka ku titsongohata. A ku na nchumu ni i ku tsandzeka ku endla yini? Lava titsongohataka Xikwembu xi le ku va tlakuseni, xi va nyika na mali, va hola kahle, ivi hi tlhela hi va jelazela. He va tonga, va bomba, va endla inge va na swona. Hayi, vo hanya vutomi bya ku titsongohata, Xikwembu xi va tlakusa. Na n'wina mi nga tlakuka. Se Davhida a titsongohata. A swi twa ku laha ni fanelanga ku ba huwa mahlweni ka Xikwembu, no fanele ku va ehansi ni titsongohata. Titsongohateni aka nuna wa n'wina, titsongohateni aka nsati wa n'wina, titsongohateni aka vatswari va n'wina, titsongohateni eka vanhu van'wana, mi to vona swilo swi kota ku famba kahle. Kahle-kahle ku titsongohata A hi ku phuta ya munhu swi vekisa sweswo. Ku titsongohata a hi ku phuta. Se problem ya hina va maAfrika loko ni va munhu wa ku titsongohata ku vhe ku huheriwa henhla ka mina. Ivi rito ra Xikwembu ku we hosi valala va hina va ta tsutsuma Ehenhla ka tinhloko ta hina ku fikela rini? Namuntlha swa yima ku va tsutsuma-tsutsuma ehenhla ka tinhloko ta hina. Ko tala loko mi titsongohata va vhe va teka advantage. Kasi a hi ku a mi swi voni, ma swi vona mo titsongohata ku ku nga vi na huwa, ku ku va na peace, vutomi byi ya emahlweni. Mara heyi loko vo vona ku mi miyerile laha mugangeni va ta huwela henhla ka n'wina. Va ta ta va ta lomba na timali ta n'wina va nga vuyisi, va ku va nge he byeli nchumu u miyeli ngopfu, a hi munhu wa huwa. Se va mi tekela advantage se hi mhaka ya ku nga titsongohati mara mo ni ku eka n'wina Xikwembu xi ta mi tlakusela sweswo. I ku titsongohata ku attenda swikhongelo swa le xikarhi ka n'wina. A hi ku titsongohata ku tshamela TV dyambu hinkwaro van'wana va ri xikhongelweni akerekeni. A hi moya wa ku titsongohata ehansi ka leadership ya kereke sweswo. Ku ri na ntirho la kerekeni lowu lavaka na n'wina mi va mi ri kona. N'wi mi koka bavhu ra waxeni mi lava ku tinghenisa waxenini. Ene ku na ntirho la kerekeni lowu hi fanelaka hi wu tirha, wolowo a hi moya wa ku titsongohata. Ku titsongohata i ku landzelela leswi vakulukumba va kereke va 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 ka va vula swona, ivi hi dzunisa na Xikwembu xa hina. Pawulo u ri, Mo hi tibyela hi ta va le Makedoniya. A va ri swisiwana, a va hlupheki ngopfu, mara va hi chavisi ngopfu hi ku va sunguli va tinyikela aka Xikwembu. Loko va heta va tinyikela aka hina vaapostola. Loko va heta va kombela ku hoxa xandla entirhweni wa Xikwembu. Ku sukusela kwalaho vusiwana bya vona byi va byi fambile. Hi ndlela yin'wana ku vula yini Pawulo laha? U ri va titsongohatile emahlweni ka Xikwembu. Va titsongohata na le mahlweni ka hina vaapostola. Hi ku titsongohata va kombela ku contributa aka ntirho wa Xikwembu. Hi va pfumelela loko va swi endla va sungula ku humelela. Aleluya kereke ya Hosi. Hi ximandza wa Xikwembu leswi a fanelaka a swi endla kumbe Mukreste. Number 2, mi fanele mi va munhu wo tsaka. Ku tsaka swa horisa. Ku tsaka swa hanyisa. Ku tshama mikwatini swa vabyisa. Ku tshama mikwatini swa tshikelela. Se mi fanele mi va munhu loyi a tshamaka a ri na ntsako. Ntsako lowu wu huma kwihi? Hi lowu humaka eka Hosi Xikwembu. Ntsako lowu humaka eka Xikwembu i ntamu wa hina. Loko ntsako wa Xikwembu wu nghena ndzeni ka hina, hina ha tiya ku ya emahlweni. A wu teli mahala ntsako. Number 3 i ku hlayisa moya wa Xikwembu. Moya wa Xikwembu wa endla yini? Wa hlayisiwa. a wu lavi huwa. Hi vulavula hi moya wa Xikwembu la. Moya wa Xikwembu a wu lavi yini? Ma Good Friday la munhu a ya tshama kwele thavheneni. Mi lava yini hi ku no nwa minwa? A mi nwa a no ta ku dzumbeni. U dzumba ndhawini ya wrong. Loko va lwa va banana hi mabodhlele ri ya hindza ri tsema wena laya. Ku va ta ku na ximanimani lowa membara ya mfundhisi Mashava u tsemiwe hi bodhlela byaleni ku swi ta poyila na mina. Va ku wena u le kerekeni ya le ka Mninginisi se swi poyila na kereke ya hina. Se swi vula ku swi na nkoka ku hlayisa moya wa Xikwembu. Loko moya wa Xikwembu wu ri kona ndzeni ka hina wa hlayisiwa. Hi lwa hi matimba ku moya lowu wu nga nyamalali endzeni ka hina. Hi ku loko wu nyamalala swa tika. Swilo swo swi endla ku ri hava moya wa Xikwembu ho ha tivavisa. Swi fana no tsema misinya hi xihloka xo ka xi nga lotiwanga. Loko ri ya pela makatla lawa mi ta mi vaviseki ngopfu. A hi yeni mi wisi misinya yingani ku wi wun'we kumbe yimbirhi ntsena. Laha mi fanele mi wisi 10 or 15 wa misinya hi mhaka ya ku xihloka xa n'wina a xi lotiwanga. Hi loko hi tirha moya wa Xikwembu wu nga ri kona. Mara loko moya wa Xikwembu wu ri kona swilo swa olova. Number 4. Ku laveka vavasati na vavanuna va mbilu ya Xikwembu. Sweswo hi swona swi nga ta endla ku mi tshama mi ri embilwini ya Xikwembu. Ku laveka vavasati na vavanuna va mbilu ya Xikwembu. Ku laveka vantshwa va mbilu ya Xikwembu. Ku laveka vakokwana va mbilu ya Xikwembu. Vana va Sunday school va mbilu ya Xikwembu. Ku laveka varhangeri va mbilu ya Xikwembu. Hi ndlela yeleyo swilo hinkwaswo swi kota ku famba kahle. Aleluya, kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Aleluya. Se Davhida na yena a ri wa mbilu ya Xikwembu. A mi swi tiva ku Davhida hala tlhelo a ri muprofeta. Davhida a ri hosi a tlhela a va muprofeta. Why loko a ri muprofeta? Davhida u profetile hi ta ku tswariwa ka Yesu. A tlhela a profeta hi ta rifu ra Yesu. A tlhela a profeta hi ta ku pfuka ka Yesu. A tlhela a profeta hi ta ku va Yesu a tshame vokweni ra xinene ra Tatana. Se mi nga kota ku vona ku Davhida a ri a ri profeta. A ri kereke ya hosi. A hi langutiseni buku leyiwani. A hi langutiseni buku leyiwani. Pfulani Pisalema 33 verse 11. Laha a profeta ku tipulani ta Xikwembu hinkwato ti ta hetiseka. U swi profetile. Ene tipulani ta Xikwembu leti a vulavulaka hi tona Davhida laha hi tihi? Hi leti A ku fanele ku va ku tswariwa Yesu, a ta a ta fa xihambanweni, a lahliwa, a pfuka, a tlhela a tlhandluka a ya tshama vokweni ra xinene ra Tatana. Hi tin'wana ta tipulani ta Xikwembu. Yi hlayeni, Pisalema 33 verse 11 yi ri Pisalema 33 verse 11. E. Kambe makungu ya xona ma tirha minkarhi hinkwayo. Leswi xi swi anakanyaka a swi siveriwi ni siku ni rin'we. Aleluya! Leswi anakanyiwaka hi Xikwembu, ku hava loyi a nga ta swi sivela. Phela Yesu loko a ta haleno misaveni, kereke ya Hosi, u ti a ka swi tiva ku u tela yini. Hi yona mhaka Yesu a ku ka Majuda, ni vi kona before Abrahama kokwa wa n'wina a va kona. Va ku munhu loyi na 40 years a nge se fikisa u tlula Abrahama njhani? Yesu a ri kona khale. Before a ta haleno misaveni u kombisiwile bayisikopo ya leswi nga ta humelela haleno misaveni. A hi langutiseni leyiwani no va ku tiyisiseni la. Pisalema 16 verse number 10. Laha u tiyisisa resurrection Davhida la kumbe ku pfuka ka Yesu. Yi ri yini? Hikuva u nga ka u nga tshiki moya wanga exivandleni xa vanhu. Kumbe vona hlaya 9 ivi mi hlaya na 10. Hikwalaho mbilu yanga yi tsakile, moya wa mina wu tsakile, wu tsakile ngopfu, na yona nyama ya mina yi ta yi ta wisa hi ku tshemba. Hikuva u nga ka u nga tshiki moya wanga exivandleni xa vafi, u nga ka u nga pfumeli leswaku muhlawuriwa wa wena a vona ku bola. Twanani la. Pisalema leyi Davhida a profeta hi ta Yesu. U ri ni latiwu kahle a sirheni. Mara we Yehovha u nge pfumeli ku moya wa mina wu va exikarhi ka vafi. Naswona u nge pfumeli ku nyama ya mina kumbe marhambu ya mina swi bolela emisaveni. Se laha a profeta ta ku fa na ku lahliwa ka Yesu na ku pfuka ka yena esirheni. Loko yi ya mahlweni mi ta n'wi twa a ku, Ni ta hanya hi laha ku nga heriki. Ivi hi langutisa, Davhida u file a lahliwa kwala misaveni, marhambu ma yena ma boleli kwala misaveni na nyama ya yena yi boleli kwala misaveni. Mara Yesu u lahliwile a pfuka, marhambu ma yena a ma bolelangi misaveni na nyama ya yena a yi bolelangi misaveni. Ene u tlhe a tlhandluka exactly sweswi Davhida a nga swi vula. Masoko a ri muprofeta Davhida. A hi langutiseni na vhese leyiwani loko a profeta ta ku tlhandluka. Aleluya. Pisalema 110 verse number 1. Laha hi le ku vulavuleni hi David la. Yi ri yini? Hosi Xikwembu xi byelele murhangeri wa tiko ra hina xi ku, Tana u ta tshama evokweni ra mina ra xinene, kutani kutani ndzi ta veka valala va wena ehansi ka mikondzo ya wena. Tlhela mi hlaya futhi. Hosi Xikwembu xi byerile murhangeri wa tiko ra hina xi ku, Tana u ta tshama evokweni ra mina ra xinene, kutani ndzi ta veka valala va wena ehansi ka mikondzo ya wena. Ma yi twa mhaka leyi profetiwa hi mani? Hi Davhida. Mhaka liya yi nga vuriwa hi Davhida ka Pisalema 110 verse 1. Yi ya yi ya vuriwa hi Yesu hi yexe ka Matewu 26 verse 64. Yi hlayeni hi phela ni le ku heteni sweswi phela loko ma ha yimile hi le ku fambeni yi ri Matewu Matewu mani 26 verse 64 a hi tweni yi vuriwa hi Yesu mhaka leyi leyi nga profetiwa hi mani hi Davhida aka Pisalema 110 verse number 1 Matewu 26 verse 64 yi ri Yesu a n'wi hlamula a ku, Leswi u vulaka, u vulaka ke? Ntsena ndza mi byela ndzi ri, ku sukela sweswi mi ta vona N'wana wa Munhu a tshamile evokweni ra xinene ra Loyi a nga ni matimba hinkwawo, mina ndzi vona mi mi n'wi vona a a ta hi mapapa ya le tilweni. Tlhela mi yi hlaya futhi. Yesu I Yesu loyi a vulaka Yesu mhaka a leyi. n'wi hlamula a ku, Leswi u vulaka ke? Ntsena ndza mi byela ndzi ku, ku sukela sweswi mi ta vona N'wana wa Munhu a tshamile evokweni ra xinene ra Loyi a nga ni matimba hinkwawo, mi n'wi vona a ta hi mapapa ya le tilweni. A hi swona leswi nga vuriwa hi Davhida. Maswaku Davhida a profeta loko munhu a ri embilwini ya Xikwembu u vona na leswa ha taku swi nge se fika. Exactly leswi nga vuriwa hi Davhida ku nandza wa wena u ta fuma valala va za va vekiwa ehansi ka mikondzo ya yena swi ya swi ya endleka Yesu wa swi vula leswi Why Yesu a swi vula? I ku ina swi profetiwe khale hi Davhida ene swilo leswi se swa humelela ku ni ta fuma valala va za va vekiwa ehansi ka mikondzo ya mina. Aleluya! Hi siku ra Pentekosta loko mi hlaya mintirho ya vaapostola chapter 2 mi ta yi hlaya kaya leyi. Mintirho ya vaapostola chapter 2 kumbe a hi hlayeni nyana switsongo a hi hlayeni nyana switsongo Xikwembu xi hi pfuna no endla ku mi kota ku vona swin'wana laya aleluya yi yi hlaye yi suka ka 22 mi mi rhelela nyana na yona ni lava ku mi twa swin'wana a hi hlayeni xikan'we mintirho ya vaapostola chapter 2 verse 22 mi rhelela na yona mi ta twa na 25 ku yi ri yini laya Vavanuna va Israyele, yingisani marito lawa. Eh. Yesu wa Nazareta a ri wanuna loyi Xikwembu xi xi nga mi komba yena hi mintirho ya matimba ni swihlamariso ni mahlori lawa xi ma xi ma endlaka ha yena exikarhi ka n'wina, hilaha mi swi tivaka hakona na n'wina. Hi yena loyi a nga nyiketiwa hi makungu lama tiyeke eka Xikwembu hi ku tiva ka xona ka nkarhi. Eh. Hi le ku hlayeni kahle. Hi yena loyi a nyiketiwaka hi makungu lama tiyeke eka Xikwembu ni ku tiva ka xona ka kahle. Kutani mi dlayiwile hi ma mi dlayiwile hi mavoko ya vanhu lavo homboloka lava nga n'wi vamba exihambanweni. Kambe Xikwembu xi n'wi pfuxile eku feni, xi n'wi xi n'wi tshunxa eku vavisekeni ka rifu, hikuva a swi nga a swi nga endleki leswaku a bohiwa ha rona. Loko Davhida a vulavula hi yena u te, Minkarhi hinkwayo ndzi ndzi yingisa hosi Xikwembu emahlweni ka mina, ndzi nga ka ndzi nga tsekatseki, hikuva yi le hikuva yi le vokweni ra mina ra xinene. Hikuva mbilu ya mina yi tsakile, ndzi ba nkulungwana, na wona miri wa mina wu hlayisekile, kutani ndzi ni ku tshemba. We hosi, u nge ndzi rivali exivandleni xa vafi, u nge tshiki ma muhlawuriwa wa wena a hela hi ku bola. U ndzi tivisile tindlela ta vutomi, u ta u ta ndzi tata hi ntsako u va na mina. N'wina varikwerhu, Ndza ti ndza tiyisa ndzi mi byela leswaku kokwana Davhida u file, a lahliwa, kutani sirha ra yena ra ha ra ha ri exikarhi ka hina ni namuntlha. Hambiswiritano, a ri muprofeta naswona a tiva leswaku Xikwembu xi n'wi tshembisile hi ku hlambanya leswaku xi ta tshamisisa un'wana wa rixaka ra yena exiluvelweni xa yena. Hikokwalaho Davhida Hi ku vona swilo swi swi nga se humelela, u vurisile a ku, u vurisile ta ku pfuka ka Mesiya eku feni loko a te, A nga tshikiwangi exivandleni xa vafi, na wona miri wa yena a wu hela a wu helanga hi ku bola. Hi yena Yesu loyi Xikwembu xi nga n'wi pfuxa eku feni, kutani hinkwenu timbhoni hi timbhoni ta mhaka leyi. Sweswi ke, u tlakusiwile a ya evokweni ra xinene ra Xikwembu, u amukela moya lowo kwetsima lowu lowu tshembisiweke, lowu nga huma lowu humaka eka Tatana, kutani u cheriwile ehenhla ka hina leswaku mi swi vona ni leswi mi mi swi twa. Amen. Yimani kwalaho. Mi yi twini mhaka leyi? Laha i Petro aleluya hi lero laha ku le ku chumayeriweni aka mintirho ya vaapostola loko petro a chumayila luka wa swi tsala mintirho ya vaapostola phela yi tsariwe hi luka a tsala timhaka hinkwato Se laha a ku ri siku ra Pentekosta. Loko va nga va khongela ekerekeni, ndzilo wu nwela henhla ka vona, ku vonaka ndzilo ehenhla ka nhloko ya munhu un'wana na un'wana. Play something. Va hlamala, va sungula ku vulavula hi tindzimi leti tivekaka na leti nga tiviwiki. Lava va swi twaka va ku, Swi endla njhani vanhu lava nga riki va ndzimi ya hina va vulavula ririmi ra hina? Va ri hi nkarhi muni va yo pyopyiwa vanhu lava na? Kutani Petro a huma a ku, A va pyopyiwangi vanhu lava. A ku na loyi a nga pyopyiwa. Laha ku hetiseka leswi nga vuriwa hi muprofeta Juwele, leswaku eminkarhini ya makumu ni ta chela moya wa mina ehenhla ka nyama hinkwayo. Va ta vona swivono, va ta profeta, he swilo swi ta famba kahle. A ku a mi tsundzuki ku ku hetiseka hungu leri nga tshama ri vuriwa hi kokwana wa hina Davhida. U swi vurile ku u ta va esirheni, mara a nge boleli esirheni, u ta pfuka. Siku ra namuntlha ra Sonto a ku ri siku ra ku pfuka ka Yesu Kreste. Hi hleketa ku pfuka ka Yesu Kreste wa Nazareta, a ku ku ta va na resurrection, u ta pfuka, ene himpela u pfukile. Sweswi u le vokweni ra xinene ra Tatana. A ku mhaka leyi yi profetiwile hi Davhida. Se vamakwerhu, a hi hleketeni hi mhaka leyi. Siku rero ku amukela 3000 wa vanhu va teka Xikwembu. Yesu u pfukile kereke ya Hosi. Ku pfuka ka Yesu na mabisinese ma hina ma pfuka. Ku pfuka ka Yesu mimiri ya hina ya hola. Ku pfuka ka Yesu mindyangu ya hina ya tshamiseka. Ku pfuka ka Yesu metse yi teka ndhawu. Ha hlukela hi vito ra matimba ra Yesu. Ku pfuka ka Yesu u pfuka na tibasari ta vana va hina. Ku pfuka ka Yesu u pfuka na rihanyo lerinene. Ku pfuka ka Yesu na swa kahle swa pfuka. The power of resurrection. Rito ra Xikwembu ri ku for the message of the cross is a foolishness to those who are perishing, but to us n'wina xihambano xi tela vanhu ku va ta va va mbilu ya xikwembu loko yesu kreste a fa xihambanweni u ri swi hetisekile hi swihi leswi nga hetiseka swi hetisekile ku a kuma ntirho swi hetisekile ku a promotiwa swi hetisekile ku a horisiwa swi hetisekile ku swi n'wi fambela kahle swi hetisekile ku a graduata swi hetisekile ku a ponisiwa swi hetisekile rito ra xikwembu ri ri kutani a nyikela moya wa yena aka xikwembu kasi ku nyikela ka moya wa yena va n'wi teka va n'wi havula va ya n'wi lahla asirheni masiku lawa a nga va sirheni a ku ri masiku lawa a nga vhaka exivandleni xa vafi a ngheni exivandleni xa vafi a kuma ku exivandleni xa vafi loyi a nga khoma makhiya i sathana loko a fika hala va vona ku yesu u file kasi yesu se u le xivandleni xa vafi u ri aka sathana tisa makhiya kutani a teka makhiya siku rero ku khimuliwa masirha ma pfuleka vafi va pfuka ku pfuneka lavo tala se makhiya se me le mavokweni ma yesu hi twa yesu kreste a ku eka petro ni ku nyika makhiya lexi u nga ta xi boha la misaveni xi ta bohiwa le le matilweni lexi u nga ta xi avela la misaveni xi ta aleriwa le le matilweni leswi u nga ta swi pfumelela la misaveni swi ta pfumeleriwa na le matilweni hi ku se ku na makhiya tekani makhiya mi khiyinula mi nghena loyi mi lavaka kona tekani makhiya mi ya khiyinula mi nghena la mi lavaka kona teka makhiya hi vito ra yesu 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 i khale swa wena swi pfaleriwile wa khiyinula namuntlha i khale health ya wena yi pfaleriwile wa khiyinula namuntlha i khale u ri ku rimeni khiyinula makhiya ma le mavokweni ah ah vitwana kereke exikarhi ka hina na a khiyinula hi vito ra yesu a nghena lava ku a ku ngheniwi a khiyinula hi vito ra matimba ra yesu a dirayivha la swi lavaka ku hi dirayivha hi vito ra matimba ra yesu yesu u hi nyike makhiya ku pfuka ka yena a pfeni a pfukela ku a ta hi nyika makhiya makhiya ya ku nghena evukatini makhiya ya ku swi hi fambela kahle makhiya ya ku kereke ya hina yi tlakuka makhiya yo hava yi fanele kereke exikarhi ka hina la yi fanele kereke exikarhi ka hina la a yi vo makhiya a yi vo makhiya a yi vo makhiya ah ah haleluya hosi loko vo mi endlela birthday va mi nyika makhiya ya movha mi rila mi nge se nghena na le movheni ku huma mihloti ya tsaka hi ku se mi khome makhiya mi ngo ni khomi makhiya mi ngo se makhiya ma na mina aleluya swa vava mi ku mi swi tiva ku swa kahle swi landzeni ka storeroom lexi mara ku khiyiwile se makhiya lawa mina na n'wina hi nga nyikiwa wona hi ku pfuka ka yesu aka siku ra namuntlha i makhiya i khiya ra right leri nga ta khiyinula aka rivati ra right hi nghena la hi lavaka kona a yi vo makhiya wa mbilu ya xikwembu u nyikiwa na makhiya a hi khongeleni laha hi nga kona a hi khongeleni laha hi nga kona hi khensa makhiya lawa hi ma kumeke aka ku pfuka ka yesu hi kuma makhiya. Sandala va kotorobose. Jehovha n'wana Xikwembu lulamile. A ku tshemba hi vito ra Yesu. Wena a ta fa tlhela a pfuka hi siku ra vunharhu. Ha ku tshemba. Ha ku tshemba. Hi ta ya mahlweni hi ku tshemba. By the power of anointing. Raba seketelebese. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I believe Xikwembu xa hina mavoko. Lava ku khongela na vanhu hinkwavo lava ngo mfundhisi. Lava ku mi ni khongelela Xikwembu xi ni nyika mbilu leyintshwa. Mi ku Jehovha ni kombela mbilu ya nyuwana. Liya ya khale, hey mina na a yi lavi. Ah, loko mi ri kona ku ni lava mbilu ya nyuwana, mbilu ya ku kota ku tiyisela swiyimo, mbilu yo leha, mbilu ya ku kota ku rivalela, mbilu leyi nga ta ni endla ku ni tshama ni ri wa mbilu ya Xikwembu. Mbilu ni nyike mbilu ya nyuwana Xikwembu. Give me a new heart. Jehovha ni nyike mbilu ya nyuwana. Ku va mi kurisa switukulwana leswiya swi lava munhu a nga na mbilu ya nyuwana. Ku kurisa vana lavaya swi lava munhu a nga na mbilu ya nyuwana. Ku rhangela khampani liya swi lava munhu a nga na mbilu ya nyuwana. Mbilu ya nyuwana. Ku pasa tikhoso letiya swi lava munhu loyi a nga na mbilu ya nyuwana. Lava nga haleno lava ngo we hosi ni nyike mbilu yintshwa. Ni nyike mbilu ya nyuwana we Jehovha. A yimbeleleni worship team na ku ya khongela na vamakwerhu. Mbilu ya nyuwana. Makatana va voxika. Vana mi mi khongela moyeni wa n'wina kwalaho. Ku na mbilu leyi mi yi kombelaka mahlweni ka Xikwembu. Hosi ni nyike mbilu yintshwa.